Fi'n dechrau yn y sosban, a wedi wneud y gwaith paratoi flan llaw. A mae dy fi fale cwcan, bramlis, ag eirin fan hyn, plums. So, a wedi rhoi tyma bach o fenyn gyda hwnna, a wedyn ni 2 deilen llawryf sy'n bach yn wahanol. Fydda ni fel arfer yn rhoi hwn mewn rhywbeth mwy sawrus. Y bay leaf, ie? Bay leaf, ie. Ond... Ni wedi meddwl am roi nhw mewn pwding. Mae'n rhaid i Nerys. Mae nhw'n sawrus, ti'n gwybod? Ti'n cael ei flasau yn y ffrwythau. Neis. Felly fi wedi gadael hwnna, gadael e oeri. Fi'n tynnu nhw mas nawr, a wedyn ni at hwnna, i ni'n mynd i ychwanegu mwy ar dion. A i gyd, mae eisiau rhyw 1.5 kilo falle o ffrwythau, tipyn o ffrwythau. Mwy ar na yn rhoi mawr, Nerys. Ie, dyw rein ddim wedi dod o'r cloddiau. Ges i mas rhywbeth efnos nôl, a ges i rei diwetha fi'n credu. Dod i ben. O'n nhw'n dod i ben, ond nath o'n grumbles bach fein. Ie, glyb di wan, mae'n Odi, mae wedi bod i lib. Mae dod i ben i nawr. Beth arall fi wedi rhoi fan hyn yw'r spices. So mae 2 spice fan hyn, cinnamon a sinsir. So 1 llwy de yr un. So ni'n mynd i gael y blasau mwy gaiafol nawr. O, neis. Arwain at y Nadolig. Felly fi'n trio rhoi hanner hwnna mewn desgyl wedi iro sy'n addas i'r ffwrn. So mae hwnna'n mynd mewn. Wedyn ni ewn ni at y gacen, ten. Mae dy fi wedi dechrau'r broses hyn, 200 gram o fenyn a 185 gram o siwgr, siwgr man. Mae rheina wedi hifennu dy gilydd. A wedyn ni, fel fyddwch chi'n neud sponge traddodiadol, 4 wy sydd fi fan hyn. So tipyn o wyau, achos ni moyn y gymysgydd fod eitha glib. Bron, wedi ddim cweit mor lib a cytew, ond welwch chi pam mewn munud. Ond gweud ti bod ddim peiriant fel ag etre, Nerys, o bydde ti defnyddio bon braich yn iawn? Ie, bon braich yn iawn. A wedyn ni at hwnna almonau mal, sef ground almonds, 50 gram o almonau mal, a wedyn ni 150 gram o flawd hunan godi, surprising. A dyna'r cynhwysion. Felly, dim byd o manol y beth i hwnna, jyst cynhwysio fel arfer, ond fi wedi trwco peth o'r blawd gyda almonau. Mae hwnna'n cadw fe'n llaeth neu? Odi, mae'n cadw fe'n llaeth, ti'n iawn. Felly gewn ni wared o hwnna, a gewn ni, os llaid ni hwnna mas. Gallai ti wneud hwn ar gyfer bobl ddi-gluten wrth ddefnyddio blawd heb gluten. Ti'n meddwl ti'n cael y blawd hunan godi heb gluten, a mae hwnna'n, mae fe'n gweithio'n berffaith. O, da iawn. Achos mae'r almonau dy ti hefyd, felly gallech chi roi bach mwy almonau, llai o flawd. Chi'n lli war y biti. Chwarae efo'r cynwysion. Ie, gyda'r cynwysion. Gwych. A wedyn ni, fi'n mynd i rhoi hanner hwnna, jyst wneud siŵr bod y blawd gyd wedi gymysgu. Ydy. A wedyn ni rhoi hanner hwnna ar y ffrwythau. Dyma'r gamp nawr i'w gwasgaru fe. Mae bach yn... Heb gwthio bob dim i gongol. Ie, hollol. Felly, mi eisiau ni wneud heinen fach o'r gymysgedd hon. Nawr, gallech chi wneud chi'n modd, a jyst y ffrwythau a roi'r gacen ar ei benne, bydde hwnna'n iawn fyd. Ond mae hwn yn mynd i greu heinen, mae'n jyst bach mwy diddorol. Ie. A wedyn ni weddill. Nes i weithio chi, mae eisiau rhoi bach, robin bach o fenyn gyda'r ffrwythau. Wedi coginio nhw fel bod nhw dal yn cadw i siap, achos beth sy'n mynd i ddigwydd, wrth gwrs maen nhw'n coginio eto yn y ffwrdd. Ie, hollol slwdge wedyn o bosib, gor-goginio. Na, os yn gor-goginio. So rhyw 10 munud falle. Bydde hwn yn addas i fynd i'r rhewgell? Gweud ti bod ti eisiau gwneud o flan llaw? O ie, bydde. Cadw fe mlas? Ie. Na, bydde hwnna'n iawn i fynd i'r rhewgell. A unrhyw ffrwythau. Fan hyn, mae dy fi fale ag eirin, lle chi roi gellig yna fe. Fi'n credu nes i roi gellig yn hwnna. Y ffordd da hefyd, gyda gellig weithiau, maen nhw'n galed, dyn nhw ddim yn meddalu. So mae'n ffordd dda o gwcan gyda nhw. Right, mae eisiau tipyn amser yna fe, achos mae'n bwdin weddol o seis, fel chi'n gweld. Mae hwn yn mynd i fwydo, byddwn ni'n gweud, 8 i 10 o bobl. O, perffaith. Digon ar gyfer y penwythnos. Fi'n licio rhoi bach o almonau y cnau drosto fe. Cacen prawd i sadwn a prawd i si. Ie, llol. Gwres 180, nwy rif 4, o leia 50 munud, falle awr, mae'n dibynnu.